Ke tau lotu. Laumālie Māfimafi, hāʻele mai ʻo ʻaʻahi ho kakai. Laumālie Māfimafi, hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Laumālie Māfimafi, hāʻele mai ke fakakoloa kimautolu ʻaki hoʻo kelesi. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu ki haʻa matāpule. Tapu ki he pekia ʻoku toka. Tapu ki he fahu. Tapu ki he uitou. Kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa, kae ʻatā ke u fakakakato fatongia kuo ui au ki ai ʻe he fāmili, ke u fakakakato ʻa e failotu ʻa e fāmili, hangē ko ia kuo fakahoko he efiafi ni. Himi ʻe kamata ʻaki ʻetau failotu, ko hono 380 e himi, 380. Mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. Ko e moʻui ʻa e kakai, ko e fisiʻi ʻakau ʻatā. Naʻe mata hengihengi pē, kae mae ʻo ka tuʻu e laʻā. He laʻā ne fakaʻafuʻafu, matangi naʻa ne faʻaki mai. Ngangana leva hono lau, mo mole hono fuʻu masani. Ko honau ʻauha kuo pau ʻenau moʻui ʻi he taimi siʻi, pe mole ʻi ha ngaahi taʻu, pe motu ʻi ha miniti. Te u lau atu e ono, ka mou kātaki ka toki hiva pē ki hono fitu, ko hono fakaʻosi ia. Ka te nau hā ʻamui pē, hā ʻo ngingila ange fau. ʻAsili ai ʻenau lelei, ʻo lahi hono nāunau. Veesi fakaʻosi, tuku ʻa mate ʻene aʻu, ʻe ʻave au ki Hētesi. Mae ʻakau mo mole lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Te u lau atu ha folofola ke fakamaʻunga ki ai ʻa e failotu ʻa e fāmili he efiafi ni. Pea fai ʻaki ia hotau akonaki mo hotau fakalotolahi. Hā he tohi ʻa Koheleti, Koheleti vahe 12. ʻA ia ʻe lau atu ha ngaahi veesi mei ai. Tama, ke ke fiefia ʻi hoʻo toki tupu, pea fakafiefiaʻi koe ʻe ho loto ʻi he taimi talavou. Pea ke fou ʻi he ngaahi hala ʻoku sio ki ai ho loto, pea ʻi he ngaahi meʻa ʻoku sio ki ai ho mata. Ka ke ʻilo, ʻe fakahopo koe ʻe ʻElohimi ki he fakamaau, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia. Pea huʻi e hohaʻa mei ho loto, pea ʻave e kovi mei ho kakano, he ko e siʻi mo e fatu tangata ko e muna pē. Pea manatu ki He ʻafifio naʻe ngaohi koe lolotonga hoʻo talavou. Teʻeki ke hoko e ngaahi ʻaho kovi. Teʻeki aʻu mai e ngaahi taʻu, ʻa ia te ke pehē ai, ʻoku ʻikai vovo ha meʻa kiate au. Teʻeki ke nenefu e laʻā, mo e maama, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu. Pea foki e ngaahi ʻao hili ʻa e ʻuha. ʻA e ʻaho ʻe tete ai e kau tauhi fale, pea fehāpekaki ʻa e tuʻunga tangata mālohi. Pea tuku e ngāue ʻa e kau momosi, ko ʻenau tokosiʻi. Pea nenefu ʻa e kau sio ʻi he tupa. Pea songo e ongo lau matapā ki hala. ʻI he muhumuhu pē ʻa e fale momosi. Pea te ne tuʻu hake he kio ʻa e fuleheu. Pea ko e kau taʻahine hiva ʻe olo lalo. ʻOku nau manavahē foki ki he meʻa ʻoku māʻolunga. Pea ʻoku ʻi he hala ha koto fakailifia. Pea ʻoku tangitangi e ʻalamoni. Pea ʻoku hoko ʻa e heʻe ko e kavenga. Pea ʻikai kei mavivi ʻa e ʻakau oʻi. He ʻoku fononga e tangata ki hono fale tupuʻa. Pea ʻoku feʻaluʻaki e kau tangi ʻi hala. Teʻeki ke vete ʻa e filo siliva, mo foaʻi e ipu koula, pe maumau e siā ʻi he fauniteni, mo laiki e saliote fusi ʻi he vai keli. Pea foki ʻa e efu ki he kelekele, ʻo hangē ko ʻene ʻi ai ʻi muʻa. Pea foki e laumālie ki ʻElohimi ʻa ia naʻa ne tuku mai ia. Muna ʻo e Muna, ko e lea ia ʻa Koheleti. Ko e muna ʻa e meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Mou kātaki ka tau toe hiva ʻi he himi 386. 386. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi, ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. fakatapu ē kuo ʻosi hono tala mo kāpui. Kae tauange ke talangata pē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi lave nounou ʻi he lēsoni mo e folofola naʻe lau maʻa e ngāueʻanga ʻo e pō ni. Ke fai ʻaki haʻatau fakalotolahi, fai ʻaki ha fakanonga. Mo akonakiʻi ʻaki kitautolu ʻoku tau kei fononga he ko e pō ko eni ʻoku tau fakataha mai ai, ʻikai ko ha meʻa foʻou. Pea ʻe pehē maʻu pē ia. Te tau toe ʻi heni pē ha taimi, te tau ʻi heni maʻu pē. Kae ʻoua pē kuo tau ʻi heni koeʻuhi ko tautolu. Ko e hala eni, ko e meʻa eni ʻoku ui ko e hala kuo papa. ʻA e hala ko eni. He ʻoku ʻikai ke mālōlō ia ha taimi. Hono malaki mai ʻa e hala ʻosi papapapa lelei pē ia. Ko e toka ko eni, e tamai ko eni, ʻosi papa pē hala ia. Naʻe haʻu fiemālie pē ia he tamai naʻe toe haʻu ia ʻo fiu kumi, pe naʻe ʻikai ke vao e hala. He ko e toko fiha eni kuo nau ʻosi fou mai ai. Pea ko e ʻalu ia ʻoku ʻikai pē ke mālōlō foki ia. Ko tautolu heni, tau sio ki he ngaahi fale mate ko ē, ki he ngaahi siasi ko ē, ʻoku fai pē ʻalu, ko e fononga, kapau naʻa tau sio, ko e foʻi miniti kotoa pē ʻalu. Hangē pē ko e tiki ko ē ʻa e uasi. Pea ko ha pau, kapau ʻoku tau lava sio pehē, ko ha meʻa ia ke tau toe fakatuotuai haʻatau teuteu, he taimi ʻoku ʻilo ha taha hono houa, mo hono taimi ʻe ui mai ai. Haʻu koe, haʻu koe, haʻu koe, sio ko hono ui ʻoku pehē pē. Haʻu pē. ʻIkai ke mālōlō ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni, ʻi heni ʻa e uitou, mo e siʻi fānau ko eni ʻoku nau siʻi lele, tangutu ko eni, ʻoku ʻikai ko ha pō faingofua. Ko eni kuo toka ʻenau tamai. Naʻa nau feohi pē talu ʻenau kei iiki, tauhi kinautolu, ako, fafanga, hā fua e ngaahi meʻa naʻe siʻi fai ʻe he pekia, hakau, lātū, ngāueʻamu. ʻA eni toka. Toka ko eni kuo fiemālie kuo lalahi e fānau. Ko e ngaahi tamai ia. Ke ifo ʻenau toka, siʻi kei iiki e fānau, teʻeki ke lava honau ako, teʻeki ke lava hono fatongia kia nautolu. Kehe ʻaupito e toka ko eni. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni he pō ni, lava hono fatongia ʻona ki heʻene fānau. ʻOsi nau lalahi, mali, ko e mo e fanga mokopuna. Pea ʻalu fiemālie. ʻOku ʻikai ke toe sio mai ia. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ke ne toe felei hono hala. Ke toe haʻu e foʻi hala ʻo toe tatusi ia pe tūkia hono vaʻe ha meʻa. Lue, lue lelei mai pē. ʻAlu fiemālie. Fakamolemole pē heʻeku tuʻu atu he pō ni. He ko e failotu foki ko eni, ko e failotu eni ʻa e fāmili. Pea ʻoku fehuʻia ia, ko hai e failotu, ne fai failotu fāmili. Ko Siosifa Laʻakulu. Ko hai ia? Ko e hā, pehē foki hono fehuʻi ʻona. Ko e hā ʻene felāveʻi? ʻOku hā, ʻoku ne hā ʻaki? Ko ia ʻoku ou kiʻi fie afe nounou ki ai. He ʻoku lahi pē kau faifekau ia ʻa e fāmili, kau fāmili ʻo Sepi. Pea mo e kau faifekau pē ia ʻoku nau, ʻoku ʻi ai ʻenau pikinga ʻanautolu felāveʻi toto pea mo e kau. Ka ko e meʻa ʻoku failotu ai, ʻa e faifekau ko ē, failotu fāmili. Sai. Hono ʻuhinga eni. Naʻe loto pē uitou ke talamai kiate au ke u haʻu ʻo failotu fāmili. ʻI he 1960, tau foki muʻa ki ai. Ua, ha niʻihi hena. 1960, naʻá ma nofo pea mo e pekia ʻoku ma kei talavou siʻi. Pangai ʻe ua. ʻI he ʻapi pē taha. Pea ko ē naʻe folau ange mei Tonga, ʻoku ne fanongo pē, ko e taʻu ia ʻe fai vahe ʻapi. Pea naʻe pehē pē ʻa Tonga ia. Fai pē vahe ʻapi ko ē ʻa ʻEua, ʻo ʻOku kau ʻaki e kakai ʻoku ʻi ai hanau kiʻi konga ʻEua. Ko e sio ha konga ʻapi, he vahe ʻapi ʻa ʻEua. Nau ʻilo, ʻosi fanongonongo, ʻe meʻa ange minisitā fonua ki he vahefonua ʻEua, ke fai vahe ʻapi. ʻOku ou tui pē ko e meʻa ia naʻe kakau ange ai ʻa e pekia ki ʻEua. ʻO langi pē ʻo nofo ʻi Houma, naʻe ʻi ai hono kāinga ʻona ʻi Houma. Kau holonga naʻe ʻi Houma. Houma ʻEua. Nofo ia ai. Mahalo naʻe fakasiosio holo pē ai. Pe ala maʻu hano konga ʻapi ai. Pea ko e ʻilo pe ko hai naʻa ne faleʻi. ʻAlu hifo ki Pangai. He nofo ai naʻa maʻu ai haʻo ʻapi ai, ʻoku ʻi ai e kau meʻa ai, ʻe ngalingali pē, lahi honau ʻū ʻapi. Ē? Te nau vahe pē nautolu ia ʻosi ʻe toe pē ʻū ʻapi ia. ʻAlu ko ē ki ai ʻo nofo ai. Pea ʻikai foki ha fakakaukau pehē ia, ka ko e toki fakakaukau hake pē eni ia ʻaʻaku. Ha meʻa naʻe foufou ange ai ha kau ki Pangai. ʻA ia naʻe sio lōloa e tamasiʻi, ko e vahe ʻapi. Pea mau nofo ai pē mautolu ia ai. Fai pē ko e vahe ʻapi ia, hangē pē hano ʻapi tukuhau, hangē pē motuʻa haʻamau foha. He mau nofo. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou tuʻu ai he pō ni. Pea ʻosi pē ko ia maʻu hono ʻapi tukuhau, mau nofo ai pē mautolu, ʻalu ʻo ngoue, fiemālie, lēsisita, mo e meʻa kotoa, ʻange mo e ʻapi kolo. Ko e taʻu 1970 pē ia kuo mālie. Pea foki mai leva kuo lava meʻa naʻe ʻalu ange. Pea mau māvae ai. Foki mai leva ia ki hono kolo, mo hono fonua, pea mo hono hoa, hoko atu e fononga ai. Ko e foki meʻa ia he fānau ko eni. ʻA e foʻi ʻuhinga, ē? ʻOku ou faʻa afe atu ki he ʻapi ʻo Hakau, mo e ʻuhinga ʻoku faʻa laulau ai Hakau ʻi hoku hingoa, ka nau siosio pē kuo nau ʻilo nautolu pe ko e hā koā e ʻuhinga. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku manatuʻi pē ʻe Sepi au, ke tala mai kia au ke u haʻu muʻa ʻo faifai loto e fāmili. Pea u ʻosi talaange pē kia Sepi, Sepi, ʻoku ʻi ai pē kau faifekau ia e fāmili. ʻOua te ke ʻai koe ke u ʻalu atu ʻo fai meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. Lahi pē e kau faifekau, naʻa mau faifai lotu. Sia ka te u ʻalu atu pē au ki he potu. Kae tuku pē ke ʻalu pē ʻetau meʻa he meʻa totonu. Ko e kau faifekau, naʻa mau ō mai nautolu faifai lotu. Ka tau tangutu. Loto pē Sepi ke fakakakato pea ko hono ʻuhinga ʻoku ou hā he pō ni pea ʻoku ou kole fakamolemole. Kapau ʻoku ʻi ai ha faifekau hena ʻoku ʻikai totonu ki he fatongia ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Hili pē fai lotu, ʻe haʻu koe ʻo fai hoʻo fai lotu ʻaʻau. Tuku pē ke fakakakato eni, ko e lahi ange e fai lotu, ko ʻene sai ange. Ko ʻetau nofo ko eni, ko ʻetau nofo ki he 10, tau fai lotu taʻemālōlō pē, te u ʻai pē haku miniti pē ʻe 30, ka ʻoku ʻalu atu au, ka haʻu atu. Ko e anga e mau tuʻu ko ē pea mo e tamai ko eni ʻo Toka. Sai, tau foki ki heʻetau lēsoni. Kapau naʻa mou meʻa fakalelei ki heʻetau lau lēsoni. Ko e tohi foki eni, ko e tohi eni ʻa Koheleti. Ē, pe ko Malanga. Tangata malanga. Ko e hingoa ia ʻoku ʻai he kau faʻu Tohi Tapu ki he foʻi tohi ko eni ʻosi pē ʻa Palōvepi, pea hoko e tohi ko eni ʻa Koheleti pe ko Malanga. Ka ko e ongo tohi pē ʻa Solomone. Ko Solomone pē naʻa ne hiki e tohi Palōvepi, pea ʻosi ia pea ne hoko atu ki he tohi ko eni. Ko e tohi pē ʻa e tangata tatau. Pea kuo ʻosi ʻiloa ke toe lava kia Solomone, mou ʻosi meʻa moutolu ʻa Solomone. Te lōloa ʻe haku toe lave ʻaku ia. Ka ʻoku sio ko e anga eni e tohi, vahe 12, ko e vahe fakaʻosi eni e tohi ko ia. ʻA ia ko ē naʻa ne fakaʻosiʻosi mai ʻaki ʻene pehē, muna e muna, ʻa ia naʻa ku fakaʻosi ʻaki. Ka ko e veesi 8 pē ia. ʻI he veesi fakaʻosi ia ko ē ʻene tohi, ʻene tala mai ʻe ia. He ʻomi ʻe ʻElohimi ʻa e ngāue kotoa ki he fakamaau. Kae ʻumaʻā ʻa e meʻa kotoa ʻoku fufū, pe ʻoku lelei, pe kovi. Ko e fakaʻosi ia ʻa e heʻaki mai ʻe Solomone ʻene foʻi tohi. ʻOsi ʻene akonaki he tohi Palōvepi, ʻosi meʻa moutolu, ngaahi Palōvepi ko ē ʻa Solomone ko e mālie, mālie ʻene ngaahi akonaki ai. Fakafaʻafaʻahinga, akonaki ki he toʻu tangata mo honau lalahi. Tamaiki, mātuʻa. Pea hoko mai ki he tohi ko eni ʻa Malanga pea ko ʻene veesi fakaʻosi eni. He ʻomi ʻe ʻElohimi ngāue kotoa ki he fakamaau. Kae ʻumaʻā ngaahi meʻa kotoa ʻoku fufū, Ngaahi meʻa fufū, ʻe ʻomi kotoa ʻe ʻElohimi ki he fakamaau. ʻO tatau ai pē pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi. ʻE ʻikai toe tuku ha meʻa ia. Sio ko e anga. Pea ko ē tau kamata foki ʻetau lau mai ki he foʻi vahe ko eni. Naʻa tau kamata pē, Tama, ke ke fiefia ʻi hoʻo toki tupu. Pea fakafiefiaʻi koe ʻe ho loto ʻi he taimi talavou. Kamata mai Solomone mei he tupu ko ē ʻa e tangata. Tupu, fiefia, pea ko ho loto ngaahi meʻa ʻoku ke mamata ki ai te ke fiefia ai. Pea fakalau mai ʻe Solomone, pea ʻoku ne fakaʻali mai ai pē meʻa ko eni naʻa ne fakaʻosi mai ʻaki. Pehē mai pē ʻa Solomone ia he veesi ʻuluaki pē. Ka ke ʻilo, ʻe fakahopo koe ʻe ʻElohimi ki he fakamaau, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia. Ngaahi meʻa kātoa ko ē te ke fai ko ē hoʻo kei tupu, hoʻo kei talavou, pe ko fē taimi ko ho toʻu ko ē ʻoku ke ʻi ai he taimi ni. Ka hā e meʻa ʻoku ke fai, ʻe fakahopo. ʻUhinga ki he fakamaau. Fakahopo koe ʻe Sihova he ngaahi meʻa kotoa ʻoku ke fai. Sio ko e tala hangatonu mai pē ʻe Solomone meʻa ia. Meʻa ia ʻe hoko. ʻOku tau nofo hamumu pē tautolu ke tau tokanga tautolu ki ai. Pe ko e hā e meʻa ʻoku tau saiʻia ai, ko e meʻa ʻoku tau mamata ki ai, mo e meʻa ʻoku tau fie fai, ʻoku tau tauʻatāina. Ko e foʻi meʻaʻofa makehe ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ne foaki he tangata. Fili pē koe ko e hā e meʻa ʻoku ke loto ke ke fai, pea fai pē ia ʻe koe. Talamai ʻe Solomone ia, ka ke ʻiloʻi, ʻe fakahopo. Fakahopo koe ʻe Sihova. Meʻa kātoa ko ē te ke fai ʻe koe, hoʻo tōʻonga, mo ho ʻulungaanga, fakahopo koe ʻe Sihova fakamaau. ʻAi mai pē ia he foʻi veesi ʻuluaki vahe 12, Koheleti. Ko e tangata malanga. ʻAi mai pē ia ʻe Solomone he foʻi veesi ʻuluaki. Talamai leva he ua, manatu ki heʻene ʻAfiona ke ne ngaohi koe, lolotonga hoʻo talavou. Sio ʻoku ngalo he tokolahi. Fiefia pē nautolu he talavou pea ʻikai ke toe ha meʻa ʻenau fai. Ke nau manatuʻi nautolu naʻe ngaohi nautolu ʻe ʻElohimi. Ko kinautolu ka ko hai ʻoku ne ngaohi ha meʻa, ko e meʻa ia ʻaʻana ko ē naʻa ne ngaohi. ʻOku mole ʻaupito he toʻu tangata, ke aʻu pē ia ki he toʻu talavou, pe ko ha toʻu tangata pē ʻoku matuʻotuʻa. ʻIkai ke nau toe manatuʻi nautolu ko e meʻa nautolu naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau faʻifaʻiteliha ai pē nautolu, fai pē meʻa ʻoku nau fie fai. He ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ko nautolu ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Ngalo ia ko kinautolu ko e meʻa naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Mou sio ki ai, talamai, fakamanatu mai ʻe Solomone. Teʻeki aʻu mai e ngaahi taʻu, ʻa ia te ke pehē ai, ʻoku ʻikai ke vovu ha meʻa kiate au. Ko e taimi ko ia ʻoku ke kei hanganoa ai, teʻeki ke aʻu mai e ngaahi taʻu ʻo hoʻo motuʻa. ʻA ia te ke toki pehē ai, ʻoku ʻikai ke toe vovo. ʻOku ʻikai ke toe ifo ha meʻa. Ko ʻetau ʻalu pē foki ʻetau faifailoto, heʻetau kei tupu mo ʻetau kei fatu tangata. Ka ʻoku mou ʻilo e taimi ʻoku tau hifo ai, tau hoholo ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku haʻu. Ngaahi meʻa ko ē naʻa te ifo ai, mole ia. ʻOku ʻikai te ifo ia. Ngaahi meʻa ko ē naʻa te saiʻia ai, ʻikai te lava ia ʻo fai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talamai ē, teʻeki aʻu mai e ngaahi ʻaho ko ē ho taʻu. He ʻikai te vovo ha meʻa ia. Manatu pē he efiafi Sāpate kuo aʻu atu ki he pekia. Talamai ʻe he uitou ia, Tūsite, ʻikai te tali ʻe ha kau ia ha meʻa tokoni, pe ko ha meʻa inu. ʻAi atu e kiʻi meʻa ko ē pukepuke pē, siosio pē ia ki ai. ʻAi pē kiʻi meʻa ke tō. Siʻi ke mole ʻa e ifo. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ko ē ki ai he ngaahi ʻaho ni. Pea ko hotau vaivaiʻanga he ngaahi ʻaho ni. ʻA e meʻa ko e meʻa tokoni. ʻE ʻalu pē hotau taʻu pea mole vovo ia. He ʻikai toe ifo e meʻa ko ia. Naʻe pehē. ʻE Sāpate talamai ʻe he uitou, ʻikai toe ifo ha kai ia. ʻI talamai ē, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki, Sāpate. ʻE pē toe tali ia meʻakai, sio ki he ʻalu ʻa e ifo mei he tangata. Meʻa ko ē naʻa tau anga maheni ki ai, pe ko e meʻa ʻoku tau saiʻia ai. Meʻa ko ē ʻoku maʻu ai hotau ivi, meʻa ko ē ʻoku tau moʻui ai. ʻIkai toe ifo ia. He ʻikai hao ha taha ia ai he meʻa ko ia. Ko e anga ʻetau hoholo. ʻE pehē, ʻosi talamai ʻe Solomone. ʻAi Solomone ʻo hiki ʻo tuku pē ia he pea tau fai pē tautolu meʻa kehe. ʻOku ʻikai tau tokanga tautolu ke tau lau e meʻa ko ia he te ne tokoniʻi ʻetau moʻui pea mo hotau ʻulungaanga he anga ʻetau fononga. He ʻoku tau sio pē tautolu fakamoʻoni. ʻOku tau nofo ko eni, ʻoku tau takitaha ʻilo hifo pē ki ai. Naʻe meʻa naʻa ku faʻa fai he taimi ko ē naʻa ku ifo ia. Taimi ka. Mole, ʻikai te saiʻia au ia ai. Ko e tau tutuku ia, sio ke ne lave mai. Veesi 3 pehē mai ia, ʻaho ʻe tete ai ʻa e kau tauhi fale. Tete ai ʻa e kau tauhi fale. Hanga foki ʻe Solomone ʻo ʻai mai ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko fakaʻaho, ʻoku sio ki ai, ʻo ne fakahoa ki he moʻui. Ne hanga fakatete kau tauhi fale. ʻUhinga ia. Mou fakatokangaʻi, ʻalu pē, ʻalu pē ʻetau nofo ko e ala atu eni. ʻOsi tete kau tauhi fale. Ko hotau tauhi foki. Ko hotau nima ko e kau tauhi fale ia. Ko e fale. Pea ko e tauhi hotau nima. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ia, mole ifo, pea tete kau tauhi fale. ʻIkai toe tonu he ala. Toe lava tui e sōte. Ala atu ki he meʻa ko ē, mokulu, mahua atu e ipu ko ē. Taimi ʻoku tete ai kau tauhi fale. ʻUhinga e lau ko ena ʻa Solomone. Ko e holo e tangata, tatau pē mo e kau tauhi fale, kuo tete kau tauhi fale he veesi 3, pea te mou sio. Pea nenefu ʻa e kau sio he tupa. Nenefu. Nenefu e laʻā, māhina, ngaahi fetuʻu, ʻe nenefu ʻa e sio. Pehē pē ia. Ko e kakai heni ʻoku kei mālohi pē ia. Teʻeki ai ke fuʻu holo ia, ka ko hai, ko hai, ko hai. Ko hai koe. Nenefu e sio he tupa. Nenefu. Ko e anga ʻetau fononga. Tala mai ʻe Solomone ia. Teʻeki ke aʻu mai e ʻaho ko ia ʻe nenefu e sio he tupa. Pea nenefu e laʻā mo e māhina mo e ngaahi fetuʻu. Pea songo e ongo lau matapā. Songo e ongo lau matapā ki hala. Ē? E ngaahi fale. Ko e hono ngaahi matapā ki hala. Pea ko e matapā ʻoku faʻa tekeʻi maʻu pē, pea ʻoku fakaava maʻu pē ia ke sio ki hala. ʻI he ngaahi ʻapi ʻoku tuʻu veʻehala. ʻOku manako maʻu pē ko e ʻapi pongipongi. Fakaava matapā. Toho e puipui ko ē, tafaʻaki hala. Ko e ongo lau matapā ʻoku fakatoutou fakaava maʻu. Sio ki hala, sio atu ki he kolo. ʻOku ko e ngaahi matapā ko ē ki mui, ʻoku ʻikai ke toki ʻai fakamuimui. Ka ko e ʻuhinga e ongo lau matapā ki hala. Tala mai ia, te ke songo. Naʻa ku ʻalu atu he efiafi Sāpate, ʻikai toe ʻāʻā ha kau ia. Mohemohe pē, ko e mānava pē. Fakalea, mo e hā fua, mo e hā fua. Songo ʻa e ongo lau matapā ki hala. Fakatātā ʻe Solomone ki heʻetau holo. Holo ia e tangata. ʻAlu, ʻalu pē, ʻalu, ʻalu pē, mole atu e ifo, tete kau tauhi fale, nenefu, laʻā mo e māhina mo e ngaahi fetuʻu. Songo mo e ongo lau matapā ki hala. Ko ʻene kuikui pē, ko ʻetau fakasio pē mānava. Tala mai ʻe Solomone, ko e anga ʻetau fononga ʻe pehē. Ko ʻetau motu ai pē ʻi he Sāpate ʻo sio pē ʻi mānava. Kuo songo ʻa e lau matapā ki hala. Muhumuhu pē e fale mumusi. Tuʻu hake, kiokio e puleheu, kau taʻahine hiva, kuo ʻosi olo lalo. Kau taʻahine hiva ko ē ʻi he temipale, tō ʻolunga ʻenau ngaahi solo. Nau hivaʻi ko ē temipale. Tala mai ʻe heni, ʻosi olo lalo. ʻIkai nau toe saiʻia nautolu he meʻa māʻolunga. Mānava pē. Taimi ʻoku tau holo ai, tau ngulungulu, ngulungulu pē fale momosi. He kuo kaungātāmaki e kau ngāue. Manatu ki he tohi ko ē. Ko e ongo fefine toko ua naʻa nau ʻi he mīsini momosi, he ʻave taha, kae toe pē taha. Ko e mīsini momosi foki, ko e meʻa ia, ko e fuʻu maka foki, ʻoku hili he fuʻu maka. Ka ʻave ki ai uite, pea tuʻu ʻa e ongo fefine ʻo takai. Kae hanga ʻe he maka momosi e uite ke hoko e mahoaʻa. Mīsini momosi ia. Ka toko ua pea ʻave taha, ka toe pē taha. Ko e meʻa ke fai toko ua. Pea kaungāmālie pea fetongotongo. Tuʻu e momosi ia. ʻO kaungātāmaki. Ke lava momosi. Ko ʻene holo e tangata. ʻOsi tuʻu e konga lahi ʻo e ʻōkani. Kuo kaungātāmaki kau ngāue. Kamata ke tau tutuku atu e ngaahi ongo ia. ʻIkai toe ha ivi ia ke lea mai, ko e kiʻi fanongo pē eni, mahalo fanongo mai ke tau uiui atu. Kuo kamata ke tātāpuni, kuo kaungātāmaki kau ngāue ia. Ngulungulu pē e fai momosi kei toʻetoʻe pē. ʻE kei toʻetoʻe pē ia. Neongo ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo lea mai, kae kei ngulungulu pē ʻa e fale momosi. Ko e meʻa ʻoku hoko. ʻO hanga ʻe Solomone ʻo ʻomai ke fakahoa ki he anga ʻetau fononga mo ʻetau moʻui. Ko e meʻa pē naʻa ku sio ki ai he Sāpate. Sio pē ki heʻetau holo ko e tangata. ʻIkai toe tali ʻi he ngaahi lau ʻaho ki muʻa e meʻatokoni, ʻosi ia. ʻIkai toe fiemaʻu ia ha inu. ʻIkai toe lava ia ʻo ala mai. ʻIkai toe lava ia ʻo ʻāʻā mai. Mānava pē. Talitali pē. ʻAlu pē. Tau tutuku atu. Pea ʻoku feʻaluʻaki e kau tangi hala. So ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku sio ko ē kia Solomone. Mafili tangi pē foki. He Sāpate. Ma ku talanoa atu pē ko e tangi uitou. Ma ku tangi pē ko siʻi haʻu pē fānau ʻo sio mai ki heʻene tokoto tangi. Feʻaluʻaki pē kau tangi. Kuo nau ʻosi mahinoʻi, meʻa ē ko ē, heʻikai ke toe sai ia, heʻikai toe ʻāʻā mai. Ko e hā nai hono fuoloa, ke siʻi hiki e tamai ia ko eni. Kae kehe kuo hanga ʻe Solomone ʻo fakaʻauliliki mai ʻi he vahe 12. ʻA e meʻa ʻoku hoko. ʻO ne ʻomai e meʻa ʻoku sio ki ai, ngaahi ngāue kotoa pē, ʻo fakahoa ki he moʻui ʻa e tangata. ʻIkai ke fuʻu kehekehe fau. ʻAlu tatau pē, ka ne hanga pē ʻo ʻomai. Ka ko e ʻoku ʻomai ai ʻa e lēsoni ko eni he pō ni ke akonaki ʻaki kitautolu, uitou, fānau, pehē ki siʻi ngaahi fāmili, mo kitautolu kotoa pē. ʻOku tau ako kotoa pē. ʻIkai ke pehē ʻoku ou fakamatala atu ʻe au ia, koeʻuhi he ko au pehē ʻoku ou ʻilo, mou ʻosi meaʻi pē moutolu. Ka ʻoku tau hanganoa ka kuo ne ʻosi tala mai. He ʻomi ʻe ʻElohimi e ngāue kotoa pē ki he fakamaau. Kae ʻumaʻā e meʻa kotoa pē ʻoku fufū. Pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi. Veesi fakaʻosi ia, vahe 12 Koheleti. Mou meʻa ange ʻaki ai. Pea kapau ko hono ʻatunga ē, ʻe ʻomi kātoa meʻa ʻoku fufū. Meʻa ʻoku fufū. Ko hotau mālohinga ē ko hono fufū ʻa e ngaahi meʻa lahi heʻetau tōʻonga moʻui. ʻIkai ke tau loto ke ʻilo he kakai. Ko e meʻa pē ʻoku lelei ʻoku tau hanga fakaʻaliʻali ke ʻilo. Ka ʻi ai ha kiʻi tōnounou, meʻa ʻoku mata vaivai, pea ʻoku ʻikai ke. Ka ʻe ʻomai ia, tala mai ʻe Solomone. ʻE ʻomai. ʻOua naʻa tau papaʻi valea ʻe tuku ha meʻa. Pe pehē, ʻomai pē ʻū meʻa lelei ki he fakamaau. Ko ʻene tala mai he veesi 14. He ʻomi ʻe ʻElohimi e ngāue kotoa pē ki he fakamaau. Ngāue kotoa pē ki he fakamaau. Kae ʻumaʻā ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fufū, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, heʻikai tuku ha meʻa ia. Kāinga, fakamolemole ko e fakatokanga ē. ʻOku tau ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻI he tohi māhina ʻa e kau Kalisitiane. Sio pē ki he ʻalu e tohi māhina. ʻOku tau ʻi he kuonga fakaʻosi. Pea ʻoua te tau toʻo maʻamaʻa ʻetau fononga mo ʻetau meʻa ʻoku fai. Ko e meʻa ko eni teʻeki ai ke Liliu e Tohi Tapu ia. Pea ʻosi ʻa māmani, kae ʻikai ke ʻi ai ha foʻi kohi ʻe taha ʻe mole. Pea kapau ko hono ʻatunga e meʻa ʻoku tala mai he Tohi Tapu, fakamoʻoni kotoa pē ki he pekia ko eni ʻoku toka. Pea ʻoku ou fakamanatu atu, mou kātaki. Tau tokanga muʻa ʻo tui ki he Tohi Tapu, pea liliu ʻetau moʻui. Teʻeki ai ke tōmui. Ke faingamālie, tatau ai pē ia pe ko e hā hotau ʻulungaanga. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe tōmui. Ka ko hono taimi ʻoʻona ko e ʻapongipongi. Ko e taimi ni. Hoʻo foki atu pē ko eni ʻo fai haʻo lotu. Kole fakamolemole he ʻOtua. Pea ke liliu. Pea ke toe toʻo pē ʻa Koheleti vahe 12. Toe lau ange he toe mahino kia koe e meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala ki ai kapau ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino atu. Te ke toe lau ʻa e foʻi vahe 12 Koheleti. ʻEne toki mālala, pea te ke loto pē koe ia ke ke liliu ʻa koe. Telia naʻa hoko mai e ʻaho ko ia ʻe ʻomi ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fai ke fakamaau. Meʻa ko ē naʻe fufū ʻe ʻomi mo ia. Pe ʻoku sai, pe ʻikai ke sai, ʻe ʻomai. Ka te tau hangē leva ko e lau ʻa e punake. Tau fakaʻamu pē ke holo mai ngaahi moʻunga. ʻIkai ke tau lava femātaaki pea mo e Lami. Hoko mai ʻa Sīsū he ʻaho ko ia ko e haʻu ia ko e tuʻi fakamaau. Hangē ko e talanoa ko eni kuo fai. Fakatauange pē ke ʻaonga atu. ʻEiki akonaki nounou kuo fai. Kole fakamolemole atu. ʻIkai ke u hanga ʻo fakailifiaʻi kimoutolu. ʻOku ou feinga pē ke tala moʻoni. Ke tau foki pē ʻo toe fakakaukau ki ai. He ʻoku kei faingamālie. Koeʻuhi ka ʻikai, ʻe kovi ange hoku fakamaauʻi ʻia moutolu. Mautolu ko eni siʻi mātuʻa fai fatongia faifekau. ʻE kehe homau fakamaauʻi ʻo mautolu. ʻE kehe ange homau tautea. Meʻa kimoutolu. He ʻoku ʻikai foki ke mou faifekau moutolu. Ka ko mautolu ko eni kuo ʻosi ō fuakava faifekau. Kuo ʻosi tala mai fekau ke mau fai. Pea ka ʻikai, tala atu, ʻe ʻikai ke tatau hotau fakamaauʻi. He ʻe ʻomi kotoa ke fakamaauʻi meʻa kotoa naʻa mau fai. Meʻa naʻa mau fakalongolongo, meʻa naʻe tuku, naʻe tonu ke tala, kae tuku pē. Koeʻuhi ko e sio ki he anga e nofo mo e tauhi vā, ʻikai. Tala pē meʻa moʻoni mo fakamolemole. Koeʻuhi, he ʻe ʻomi pē kātoa kimoutolu, mo mautolu ke fakamaau. ʻE te hā taha ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kimoutolu. Tauange pē ke kau mai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fai fakanonga ki he siʻi uitou, tamaʻasi, fānau. Ongo foha ko eni ʻoku tangutu, mo e siʻi fanga tuofefine, fanga mokopuna. ʻOfa lahi atu kimoutolu, tauange pē ke tokoni atu e ʻEiki ʻo ʻapanonga mo fakafiemālie kimoutolu he fuʻu taimi faingataʻa pehē, māvae pea mo e siʻi tamai ʻofa ko eni. Ne ʻalu fiemālie. Ongoongo pē ʻaku naʻa ku sio, naʻa ku ʻalu pē he pō Sāpate, toe fetuʻutaki ange kuo hiki. Ka naʻa ku sio ki hono hala fononga. ʻA e mohe ko ē ʻa e kakai, mohe fiemālie ʻia Kalaisi. Hangē pē ha mohe. Ē? ʻOsi mo meʻa pē moutolu, ʻa e alanga mahaki ko eni ko e kanisā, hūfanga he fakatapu. Ko e mahaki ʻo mohe fiemālie. Mamahi, langa. Tatau ko hono houa fakaʻosi. ʻO hakau, fiemālie pē hakau. Talamai ʻe he kakai ni, naʻe ʻikai foki ke ʻalu ia ki he lotu. ʻAlu atu pē ia ʻo fakahifo atu ʻa Sepi ki falelotu, pea ʻosi pea haʻu pē ia, tapu pē ia, pea mohe pē ia ai. Toki ʻalu atu pē ʻo tama Sepi, foki mai. ʻO pehē atu, ʻikai ko e lotu, ko e ʻalu ki falelotu. Ko e lotu, ko e ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui. Kae toki ʻilo pē hotau lotu mo ʻetau taʻelotu he ʻaho ko ē mo ʻetau houa fakaʻosiʻosi. ʻO tau koto pē ʻo sio ki he tangata ko ē naʻe ʻikai ke maʻu lotu. Naʻe ʻikai ke malanga. Naʻe ʻikai ke lotu fehuʻi. Ki hono hala. Pea mo hono houa fakaʻosi. Fiemālie. Ka ko e falala, ko e lotu, ko e tōʻonga moʻui, ko e loto. Monūʻia kinautolu ʻoku maʻa honau loto. Tangata angalelei, tangata loto maʻa. Fua pē kavenga e lotu. Neongo ʻoku ʻikai ke hū ia ki falelotu, pe ʻalu ia ʻo tuʻu mei he tuʻunga, malanga ai, ka ko tautolu. Ka ko hono vā mo hono ʻOtua naʻe hā ai hono houa fakaʻosi. ʻEne fiemālie, pea mo ʻene nonga ʻi hono hala fononga. Tauange pē, kau, mau ʻofa lahi atu kiate koe, mau fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tōʻonga ʻi heʻemau tōnounou, mau fakamolemole kimautolu. Ko ia pē ki poupou, fai atu kimautolu, pea mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mau fāmili Tauhi Vaituku. Hili e himi ko eni, te u fai atu e lotu, pea ʻosi ia, pea hua mai e lotu ʻa e ʻEiki, pea ʻikai ke u kelesi atu. Ke tuku pē he te tau toe fai lotu fakaʻosi. ʻIkai he vahaʻa ko ē ongo fai lotu fakaʻosi mo e fai lotu ko eni. Ka ʻoku ʻatā. ʻOku ʻatā pē ʻene meʻa mai ʻo fai haʻatau poupou, mo fakalotolahi. ʻI he vahaʻa taimi ko ia ka ʻoku ou tui pē ko e 10, ʻe fai ai fakahoko mai ʻe fai ai ʻetau fai lotu fakaʻosi. 400 e himi. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misitelī talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ʻa haʻau poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi ʻeni, ʻoku tuai e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata ko e meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ko ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. Ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi ʻoku talamuka mo televave. Ka ko e efiafi ʻoku tuʻusi hifo pea mae. Ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea ʻoku mau moʻu tāfuʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. ʻI he efiafi ni, fakamanatu mai ʻe Solomone, ʻe foki e efu ia ʻi he meʻa naʻe tupu mei ai. Kae foki e laumālie ia ki he tokotaha naʻa ne foaki. Ko e lau ia ʻa Koheleti. Neongo pē ʻemau fononga pea mo ʻemau hakahaka he ngaahi meʻa kehekehe mo e fakalata ʻo māmani, ka ko e haʻu ko ē ngaahi taʻu, pea ʻe mole ʻa e vovo ia meiate kimautolu. Pea tala mai pea ʻe fehāpekaki ʻa e kau tangata mālohi. Ko e anga ʻemau moʻui ʻe pehē pē ia. Naʻa mau lele, naʻa mau sino mālohi, naʻe ʻikai ha toe ha meʻa ne mau fai. Ka ko e haʻu pē ʻa e taʻu ia, kuo mau fehāpekaki. ʻE fetukutuku atu ia. ʻE tete kau tauhi fale ia. Pea ʻe tuʻu mo e mīsini momosi ia. Pea ʻe tātāpuni ngaahi lau matapā ia ki hala. Pea ngulungulu pē mīsini momosi. Ko e anga ʻemau fononga. Pea foki leva e efu ʻi he meʻa naʻe tupu mai mei ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mau ʻi heni ai, kuo ke ui homau tokoua ni, ʻa e tamai ko eni, pea foki atu e efu ia ki he meʻa naʻe tupu mai mei ai. Kae foki e laumālie ia kiate ia naʻa ne foaki. Ko e talanoa ia pō ko eni. Pea mo e fakatuʻamelieʻanga ʻemau fononga. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua kiate koe, kuo ke hoko mai ko homau ʻamanakiʻanga. Tuʻu e ʻamanaki ʻa e uitou, fakanonga kiate ia pea fakalotolahi. Kuo muʻomuʻa e husepāniti ia. Pea ʻoku ne kei maʻu e faingamālie ke mamata ki hono fofonga. Ka ko e uike kahaʻu pē kuo puli. Pea fai e ʻofa mo e manatu kiate ia. Kae taumaiā ʻe toe fai ha felōngoaki. Ka ko hono ʻatunga ʻemau fononga. Fakafetaʻi ko koe, tala mai, te ke tuʻu ʻi homau tafaʻaki he ʻaho ʻoku hoko ai ʻemau ngaahi ʻapisia. Ko e taimi ko ē ʻoku mau vaivai ai, ʻikai ke mau ala matuʻaki, ʻoku ke pukepuke kimautolu. Ko e kaumeʻa fafale ʻAfiona. Pea neongo e kaukaupoʻuli ʻa e fonongaʻanga, kae fakafetaʻi muʻa ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻemau tui ke ne pukepuke kimautolu ʻi he taimi faingataʻa pē. Ke ʻoua naʻa mau puputuʻu. Kae tuku pē ke mau ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke mau fai. Huluhulu homau hala. Fakatonutonu ʻa e polokalama kotoa pē. Ko e hā e meʻa kuo tuʻutuʻuni ke fakahoko mai he ʻulumotuʻa. Pea mau feongoongoi mo felotolotoi, mo loto taha melino ki ai. Pea fakahoko, kae faingofua, pea maʻamaʻa ʻemau fai fatongia. He koeʻuhi ʻoku fai melino. Fetukuloloʻaki. Kehe pē ke maʻu ʻa e melino. Kehe pē ke maʻu e langilangi ʻo hoʻo ʻAfio ʻi heʻemau ʻapisia. Ko ʻemau fakatauange ʻe ʻOtua, tokoni mai ki siʻi uitou, pea pehē ki he fānau. Fakanonga honau loto pea fakalotolahi. Tokoni mai ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Fakafaingamālie e meʻa kotoa pē. Pea tuku ke mau falala atu kiate koe ʻo tuku atu ʻemau ngaahi kavenga kiate koe, te ke toʻo ʻe koe e ngaahi meʻa ʻoku mafatukituki, ka te ke hanga tuku mai e maʻamaʻa kiate kimautolu ke feʻunga mo homau vaivai. Ko ʻemau lotu ia ʻOtua, tāpuaki mai e fakataha ni. ʻE ongo fāmili, ʻe tautonu, fahu ʻe ʻOtua ʻoku mau kapai atu, mo e fakalangilangi kuo fai. Fai tāpuekina ia. Koeʻuhi, ko e fatongia kuo ui pea mo fili ia ki ai. Ne hoko ko e fakalangilangi ʻi homau ʻulungaanga fakatonga. ʻEiki, tāpuaki mai ʻulumotuʻa pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē. Tāpuaki mai ʻa e ongo fāmili mo kimautolu kotoa pē. Pehē ki he siasi, pea mo e ngaahi polokalama ʻo e teu e fakahekeheka ʻo siʻi tamai ʻofa ko eni. ʻEiki, mau kapai atu. Fakakakato ʻe koe. Pea ke fakaai mai ha ngaahi meʻa te mau tōnounou ai. Maʻu atu kimautolu pea ke pule heʻemau ngaahi meʻa. Mau tukulolo fai ho finangalo. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau hū fai kotoa he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Mālō, ʻe te hivihiva fakafeʻao pē, pea ka fai lotu, ʻi ʻatā pē, ʻe tau hokohoko pē hea toe pē ʻo aʻu ki hono fai lotu tāpuni mo tapuaki kelesi ai. Mālō. Tulou atu. Kae ʻatā ke motuʻa ni. Ke fai atu ha fakamālō. Fakafofongaʻi uitou. Fānau paea. Tapu pea mo e fale ʻeiki. Tapu pea mo houʻeiki, mo haʻa tauhi fonua. Tapu mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau mo haʻa lotu. Tapu ki he pekia. ʻO kinautolu kotoa ʻoku nau ʻi he fale ʻeiki ni. Nofo pē ʻo fakatatali ke nau viki atu honau ʻapi maʻu. Tapu atu ki he fahu. Tapu atu ki he uitou, fānau paea. Tapu atu ki he ongo kāinga, ongo fāmili hono kātoa. Tapu atu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau fakatahataha mai he efiafi ni. ʻE ʻai ke fakahoko atu e fatongia ni. ʻOku tuku ha fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻene tauhi mai kitautolu, tau toe aʻusia mai ʻa e efiafi lelei ko eni. Ko ʻetau fakatahataha mai he efiafi ni, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he tamaioʻeiki ko eni, ko Hakau Lātū. Ne hanga fakatahatahaʻi kātoa ʻa e fāmili, tau lava mai ai he efiafi ni. Ko ʻetau tala fakalaumālie, kuo ʻosi fai ia ʻe he faifekau. ʻOku ʻamanaki pē naʻa tau fanongo lelei, pea mahino kiate kitautolu fāmili ʻa e folofola naʻe vahevahe mai ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻAmanaki pē ke tau muimui ki he meʻa ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga. Fakamālō ia ʻe kimoutolu hono kātoa. Mou lolo fatongia, ka mou lava mai he efiafi ni ke hoko, fai haʻatau lotu fakafāmili. ʻA kitautolu pē ʻoku kei toe. Ko e meʻa pē te tau kei lava fai, ko Ko e lotu lelei pē ʻa e ʻEiki. Fakatauange pē ka tau mātuku he efiafi ni, ʻetau fononga ʻi he melino mo e ʻofa. Kae ʻumaʻā Pilinisi ʻo e Melino, ʻamanaki ke tau ʻamanaki he māhina ni. Tuʻa ʻofa atu. Ko e pē kiʻi meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga ki ai, ko e kole pē mei he fānau mo e uitou, ʻoua faitāʻi muʻa e pekia ʻo tuku atu he Facebook. Tau fakaʻapaʻapaʻi muʻa ʻa e kole ʻa e fānau mo e uitou. Ko ia pē kiʻi fakaʻapaʻapa atu. Mālō ʻaupito. ʻAna. Lea ke ka ʻAna mo e fakaʻofa ē. ʻE ko e mahaki tauhi, mahaki ʻo tauhi e mahaki. Don't you cry, little boy. ʻikai ke ke ʻilo, ʻikai ke ke ʻilo e māʻolunga. taʻahine nai ʻa ʻAfusi lolotonga tangi. ʻAuē, ʻikai ke malama. ʻAki koe ke ke laʻia ʻa e falemahaki, kuo siʻi mole e kui. Naʻa ʻalu pē ʻa Nesi ki koe ko tau mai ke muimui ʻo tokangaʻi mo au ke hola vave koe. Pē ʻo te toʻa. Ke te lava toʻa. Ko e hā ʻe leva. Kole pē ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he fānau mo e fanga makopuna ʻo houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Pea ʻoku ou fakatulou atu ki he fahu, kae ʻumaʻā ʻa e sino ʻo e pekia. Pehē foki ki he uitou pea mo e fānau. Fakatulou atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he haʻofanga ko eni. Kae tala pea ngata hē muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kau hūfanga atu ʻi he taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae tuku ke u maʻu e faingamālie ko eni, ke u fai ha kiʻi poupou. Ko e fie kaungā ongoʻi fakataha pea mo kimoutolu ʻa e fakamasiva kuo hoko ki he loto fale ʻo e fāmili. Naʻa ku fanongo ki he meʻa ʻa e faifekau ʻi he ʻuluaki kamata. Kapau ʻe toki ʻi ai ha kāingalotu pe ko ha taha ʻoku fie failotu, ʻoku ʻatā pē. Pea ʻoku ou fanafana ange ki he taha ʻo e fānau, ʻoku toe ʻi ai ha failotu, pea ne tala mai, ʻalu pē koe kapau ʻoku ke fie failotu. Naʻe kiʻi honi mai pē ʻa e uitou. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe failotu fakaʻosi, pea ke teuteu pē ki ai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toʻo e faingamālie ko eni. Toe houa ʻe taha, pea aʻu ki he 10. ʻOku fanongo pē mei mui hē, naʻa ʻoku ʻi ai ha polokalama, koeʻuhi ke fai ha talanoa, mo ha manatu melie, mo ha taha e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e pekia, pe ko e fānau, pea naʻa ʻoku kei fakaongoongo atu pē. Pea ʻoku ou fakakaukau ʻe tala mai ʻe he ʻulumotuʻa, ke ne fakahokohoko mai, ko moutolu ko ē ʻoku ʻi ai haʻamou manatu melie ki he pekia, pea mou meʻa atu ʻo fai hoʻomou talanoa mo e manatu melie. Tā ko ē ʻoku ʻela pē ʻa e ʻulumotuʻa ia mei mui mei hē. Pea ʻoku ou fakakaukau, tā ko hoku faingamālie eni, foʻi houa ʻe taha ko eni ʻoku toe, ʻoua naʻa mou fakapikopiko he fanongo. Ko e tokotaha talanoa lōloa taha au ʻi māmani he folofola. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻoua naʻa mou foʻi he fanongo, hūfanga he fakatapu, mou fakamolemoleʻi ange au. Pea ʻoku ou tui ko e kāinga pē mei Mapuia Tevolo ʻoku nau meaʻi ko hai au. Ko e ʻilamutu au ʻo e pekia. Pea talu ʻemau nofoʻaki pea mo e tamai ko eni ʻi hono fokoutuaʻanga, ʻoku ou lele mai au mei ʻAositelēlia. Pea ʻoku fanafana mai e finemotuʻa ko hoku tuofefine mei he tafaʻaki ko ē, ʻoua te ke haʻu koe mo e hiva faka-ʻAositelēlia ʻo fai ʻi Nuʻusila. Kau pehē loto pē, meʻa ni, meʻa, koeʻuhi ko e ʻikai ke mou ō mai ʻo hiva, ko e meʻa ʻoku ou hiva ai. Pea ʻoku ou kole pē, tuku ke fakaʻatā eni, koeʻuhi, ko ʻeku hangē ko ʻeku fakalea atu. Tūʻuta mai ʻi he pō Tokonaki, taimi 12, ʻoku kei ʻeʻepa e pekia, teʻeki ke ne hiki atu mei he maama ko eni. Pea mahalo naʻe fanongo hake pē ki heʻeku talanoa, ʻoku ou pehē ange pē ki he fāmili. Ka aʻu ki he Mōnite ʻoku kei mānava e pekia, te u puna au he Tūsite ʻo foki. Naʻe taumuʻa ia naʻa ku haʻu ai pea naʻa ku lele mai ai mei ʻAositelēlia. Koeʻuhi ke fakaaʻuaʻu ʻa e moʻui ʻa e pekia, ke fakapapauʻi hono hala, ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Naʻa ku lele mai he 2005 ki heni. Tala mai he pekia ʻa ʻene fakakaukau. Tala mai he pekia, ko e ʻaho pē ʻeku mate pea ke haʻu. Mo ʻai mai ʻene fakamatala, ko pea te heʻikai hoko meʻa ko ia. Pehē mai pekia, ko e ʻuhinga ʻeku tala atu kia koe ke fanongo ki ai ʻa Sepi ko e uitou ia. ʻI heʻeku kei moʻui, pea u pehē atu heʻikai ke hoko meʻa ko ia. Pea na toe lava ange ki ʻAositelēlia, mahalo kuo ʻosi e taʻu ʻe 10 tupu mei ai. Pea u toe ʻalu atu pē ʻo vakai e pekia mo tala ange ki ai. Ko e meʻa ko ē naʻa ke tala mai kia au ʻi he 2005, ʻoku ou toe haʻu ʻo fakamanatu kiate koe, heʻikai pē ke hoko ia. Pea ko eni ʻoku ou lele mai, fanongo hake pē mahalo e pekia ʻoku ʻikai ke toe lea. Fanongo hake pē ia, ka aʻu ki he Mōnite ʻoku kei mānava, te u foki au he Tūsite, lava e fatongia naʻa ku haʻu ai. Neongo naʻe ʻikai ke ne toe lea hake, ka naʻa ne fanongo hake pē ki hoku leʻo, ʻa e meʻa naʻa ku fakaʻamu ki ai, Hakau, ʻoku ou fakaʻamu ke ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu ke ke tali ʻa Sīsū ko e meʻa pē te ke lava ai ʻo hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau pē ʻoku ke fanongo ki hoku leʻo, angimui pē ki he lotu ko eni te u fai atu. Kole fakamolemole ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ngaahi fehālaaki kuo hili. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko mai ʻo ko e pule mo e fai tuʻutuʻuni ki hoʻo moʻui, pea ke fakamālō kiate ia ʻi heʻene fie tali koe. ʻOsi pē ʻeku lotu pea u pehē atu, "Welcome to the family of God." ʻE toki lava ange e faifekau mo kinautolu naʻa nau muimui ange ʻo fakaaʻuaʻu mo fai pē ʻa e lea mo e fakalotolahi kiate ia koeʻuhi ke fakapapauʻi. Ka kiate au, ʻoku faʻa lea ko ē ʻi he ngaahi failotu. Tala pē, ko e meʻa mahuʻinga ʻa e ongoʻi ʻe he fāmili pea nau ʻilo ko e tokotaha ko ē ʻanautolu ʻoku pau hono hala ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa fakamamahi ʻa ʻetau hanga faʻa fakahū e kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua taʻe te tau ʻilo ʻi he mōmeniti fakaʻosi whether they accept Christ as their passport to heaven or not. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke fakapapauʻi, pea hokohoko mai mau fakafāmili, mo fakalotolahi pē ki he uitou mo e fānau. ʻOsi pau e hala ia ʻo Hakau, ko e toe eni moutolu, ʻa e fāmili. Pea mahalo pē te mou foʻi he fanongo mai ki hoku leʻo, ko e toe eni moutolu. Ko e toe eni tautolu. Pea ʻoku ou fie ngāueʻaki pē ʻa e veesi ʻe taha. ʻOku ou kole fakamolemole, fakatulou atu ki he faifekau, ʻa e veesi hono 5 ʻo e tohi ko ē naʻa ne lau mai, ko e fononga ʻa e tangata ki hono fale tupuʻa. Ko e fononga ʻoku tau fai, ko e fononga ʻa e tangata ki hono fale tupuʻa. ʻO hangē ko ʻene fakamatala ʻi he tātāiku e moʻui ʻa e tokotaha ko eni, neongo naʻe ʻikai te ne lea mai. Ko e taimi ko ē naʻa ku kiʻi fakalea atu ai, hangē ʻoku feinga hake ke lea, kae pehē pē fānau, sio ki he kākā. Ē? Feinga hake pē ke lea. Pea u fakamatala ange ʻa e meʻa tatau. Ko e fakaʻaliʻali ange pē ʻe he ʻofefine lahi ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ke toe lava ʻo lea ange. Ko u pehē atu ʻai pē telefoni ke u sio atu pē ki hono fofonga. Pea u lea mai pē, Hakau, talitali mai kau ʻalu atu. ʻI he pō Falaite, ko e pō Tokonaki pē ʻoku ou tūʻuta mai, kei talitali pē Hakau. Ka naʻa ku lotu ʻo kole ki he ʻEiki, pukepuke moʻui e tamaioʻeiki kae ʻoua leva kuo fakapapauʻi ʻa hono hala ki ʻitāniti. Ko e fononga ʻa e tangata ki hono fale tupuʻa. Ko e lau ʻa e Saame 8 pea ko e veesi 4 ʻoku ne pehē, ko e hā e tangata ke ke manatu mai kiate ia, ʻa e hako ʻo ʻĀtama ʻoku ke ʻaʻahi mai ai kiate ia. What is man that you care for? Son of man that you come to visit him. Ko e tuʻu ʻa e faʻu tohi ʻa e punake ʻi he poʻuli, ʻo ne sio hake ki he laʻā mo ki he, sorry, ki he māhina mo e ngaahi fetuʻu. Pea ʻalu ai ʻene fakakaukau ʻo ne pehē, taʻinga ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa, kae manatu mai e ʻOtua ki he hako ʻo ʻĀtama, ʻa e tangata fakatupu houhau ki he ʻOtua. Ko e hā e meʻa ʻoku ke manatuʻi mai ai ʻa Hakau? Naʻa ku lea ki ai pea ʻoku ʻikai ke u maau ia ʻi he talaatu. Ne ʻalu ange ʻa Hakau. ʻAlu ange ki ʻAositelēlia. Tamai Hakau. Ko ʻeku haʻu pē ke tau feʻiloaki. ʻOku ʻi ai mo tuofefine ai. ʻE toki haʻu he Falaite. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ki he anga e fononga. Ke tau feʻiloaki heʻetau kei maʻu e moʻui. Pea u talaange ʻikai. ʻOku ʻikai ko e haʻu au ke tau feʻiloaki. Ko e haʻu ke u tala atu e meʻa kiate koe. Ko ʻeku haʻu ke u fakamanatu atu kiate koe. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki naʻa ne ui koe ki ai. Taʻu ʻe 30 kuo tupu kuo hili. Naʻe ʻosi fakanofo koe pea hilifakinima koe, ko e tangata malanga koe ʻi he Uēsiliana. Ko e haʻu pē koe ki Nuʻusila, liʻaki kotoa e kiʻi teunga malanga ʻi Tonga, ʻosi ʻikai te ke toe ʻalu koe ki he lotu hangē ko e meʻa e tokoua ko ē. Kuo ngalo ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki naʻe ʻoatu kiate koe ke ke fakamafola e ongoongolelei. Ko e haʻu ke u fakamanatu atu kiate koe e meʻa ko ia. Foki pē ki Nuʻusila, pea ke ʻalu ki Tonga ʻo tala ki ho ongo taʻokete naʻe kei moʻui ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne kei foaki atu maʻa kimoutolu. ʻAlu ʻa Hakau, pea toe foki mai ʻa Hakau, mālōlō ongo taʻokete, pea lava ange ʻa Hakau ki ʻAositelēlia, ʻoku ou pehē atu. Sio ko e talangataʻa. Naʻa ku tala atu e meʻa ke ke ʻalu ʻo ʻai, ko e ke ʻalu koe ʻo ʻai e meʻa ko ia. Mālōlō ho ongo taʻokete, ʻoku ke pehē ʻoku na ʻi fē. Kapau naʻe ʻikai ke na maʻu ʻa Sīsū, ʻoua ʻe fakaʻapēpē mahalo pē ʻoku na ō ki he langi. ʻOku fakaʻapē ko e tokoua ia ʻo e loi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e fakaʻapē he ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau pē ke ke maʻu ʻe koe ʻa Sīsū ke ke ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū naʻe hoko ko e Lami ʻa e ʻOtua, ke fakahā mai ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa mai ki he tangata. Foaki mai hono ʻAlo. Ko ʻene tokanga mai ʻo hangē ko e Saame 8, ko e hā e tangata. Pea faʻa fai e fehuʻi ko eni. Naʻe ō atu e kakai, ko e ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū mo ʻenau kiʻi sēniti. Sīsū, ko hai ʻoku totonu ke tānaki ke tukuhau? Pea hanga ʻe Sīsū, fakaʻaliʻali mai ange homou sēniti. Toʻo hake ʻenau fanga kiʻi sēniti ʻo pehē ʻaki. Pea tala ʻe Sīsū, ko e ʻīmisi ena mo e tatau ʻo hai? Pehē mai e kau tama, ko e ʻīmisi ʻo Sisa, mo e tatau, tohi nima ʻa Sisa. Pea tala ʻe Sīsū, pea ʻave kia Sisa e meʻa ʻa Sisa. Pea ʻave ki he ʻOtua e meʻa ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e folofola ki he meʻa kehe. Ka naʻe totonu ke nau ʻeke atu. Kapau ko e sēniti ko e meʻa ia ʻa Sisa, ko fē meʻa ʻa Sīsū ke ʻave kia Sīsū? Pea ko e tali, ʻi he fakakaukau ko ē ʻaʻaku naʻe totonu ke pehē atu ʻa Sīsū kapau naʻa nau fai e fehuʻi ko ia. Ko fē meʻa ʻa Sīsū ke ʻave kia Sīsū? Pea ko e tali eni ʻa Sīsū ʻe pehē atu, ko e ʻīmisi ko ē ʻo hai? Kapau ko e ʻīmisi ko ē ʻo e ʻOtua, naʻe ngaohi koe ʻe he ʻOtua ʻi he tatau hono ʻīmisi, ʻave koe ki he ʻOtua, he ko e meʻa koe ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku faʻifaʻiteliha e tangata ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua, ko e ʻikai te nau ʻilo ko e ʻīmisi ʻo hai kinautolu. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua ko e fehuʻi, why God cares? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻaʻahi mai ai e ʻOtua? ʻI he lau ʻa Siope, pehē ʻe Siope, lāunga ki he ʻOtua, ko e meʻa ni ʻoku ʻikai te ke lava ʻo hanga kehe atu, fiefola hoku fāvai, ka ko hoʻo sioʻi au ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e tokanga mai ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Naʻa ku lava atu ki he māpuhoi ʻa Tēvolo ʻi he taʻu ʻe taha. Pea maʻu ai e kiʻi faingamālie ke malanga fakaʻosi taʻu. Pea naʻa ku fai e talanoa ko eni. Naʻe fai ha fakataha ʻi he Hahake Lotoloto ʻa e taki ʻo e kau tau toitoi mo ha kau ngāue fakamisinale. Pea ko e fai ʻenau fakataha ʻoku fakamatala e taki e kau tau toitoi ki he kaveinga mo e meʻa ʻoku nau fakaʻamu ki ai ʻosi pē tuʻu hake e tangata ngāue fakamisinale. I don't like what you said. ʻAi fuʻu ʻohovale, ko e fuʻu siana ko ē ʻa e kau tau toitoi. Ko ʻene pehē mai ko e hā taha. What do you mean? Pehē ange leva e siana. Manatu ki he talanoa ko eni. Taʻu ʻe 4000 kuo hili ʻi he tafaʻaki ko ē, naʻe ʻalu hake ai ha tangata mo hono foha ko e fai e feilaulau. Pea ko ʻena aʻu ko ē ki he moʻunga, fehuʻi e foha ko fē ʻa e lami, ko eni ʻa e lea, ʻOsi teuteu ʻe he ʻOtua ʻa e lami ki he feilaulau. Pea na aʻu atu ʻo langa ʻe he tamai ko eni ʻa e ʻōlita kae fai ai e feilaulau, pea ne haʻi hono foha ʻo hili ki he feilaulau. Pea hiki e hele ki ʻolunga. Taʻofi ʻe he ʻOtua, ko e ʻalu hifo e hele, taʻofi ʻe he ʻOtua. Do not harm the lad, the boy. Naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻene palōmesi, sio atu ko e lami ē ʻoku fihia mai ʻi he vao. Naʻa ne ʻomi e lami ko ia ʻo fai ʻaki ʻene feilaulau. Not long ago, after 2000 years, another man, he walked up those mountains ke fai ha feilaulau. And this time, the knife didn't stop. Bang! And he died. Naʻe kei maʻu pē ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua te ne provide ʻe ia ʻa e lemi. ʻAho ʻe taha, kuo fononga atu ʻa Sīsū ʻi he veʻe vai. Sio mai ʻa Sione, pehē mai ʻe Sione, "There he is, the Lamb of God who will take away the sins of the world." Ko ena Lami ʻa e ʻOtua te ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Pea ko e fakakaukau, kapau he ʻikai ke tau tali ʻa e Lami feilaulau ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e Lami ko ia kuo ʻosi teuteuʻi ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻe hoko, ko ʻetau tuku atu ʻetau fānau, hotau ngaahi foha mo hotau ngaahi ʻofefine ki he malaʻe tau ke feilaulauʻi ai ʻenau moʻui. For what? For prestige, for wealth, for power, for fame, for whatever reason. Pe ko ha toe ʻuhinga pē. ʻE ʻave ai koeʻuhi ke maʻu e mafai, ke maʻu e pule. ʻOku feinga ʻi he ʻaho ni e tokotaha kotoa pē ke tuʻunga pule. Ke ne maʻu e tuʻunga langilangi, ke ʻilo e kakai ko hai ia. Ko e meʻa ʻe hoko, kapau he ʻikai ke tau tali ʻa e Lami kuo ʻosi ʻomi ʻe he ʻOtua, kuo provide ʻe he ʻOtua ke fai ʻaki e feilaulau, ko e meʻa ʻe hoko, ko e ʻave ʻetau fānau ke ō mole ʻenau moʻui, ke hā, ke maʻu e koloa, maʻu e paʻanga, pea maʻu e mafai mo e tuʻunga mo e meʻa kātoa pē ko ia. ʻOku feinga e tokotaha kotoa pē ki he tuʻunga koeʻuhi ke ʻasi hake ai, ke mahino ai ko hai ia. ʻI he lau ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie māʻolunga, fie hoko ko e lahi, ke ne hoko ko e sevāniti. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie maʻu ʻe ia ke taki, ke hoko ia ko homou tokoni. Ko e talanoa ko eni ʻoku haʻu kiate au ʻa Mātiu vahe 11 veesi 28. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku ongosia mo mafasia. ʻAi ʻeku ioke kiate kimoutolu, ko e ioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko ʻeku kavenga ʻoku maʻamaʻa. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy loads. Take my yoke on you. I am gentle and I am patient, and my load is light. Ko e foʻi lea, come, come to me. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. Ko futu taʻu mo ʻene fai naʻa tuku ā ʻo ke fēfē ai. ʻOku hoko pē ʻa e malanga, pe ʻoku hoko pē ʻa e ngāue ʻa e kau faifekau hūfanga he fakatapu. Ko e toutou fakamanatu atu kiate kimoutolu ʻa e ui ʻa e ʻOtua, ka kuo ke mafasia ʻi he fonongaʻanga ko eni, haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū. Ko ia e tokotaha ʻe ala mai ʻo fua ʻete kavenga. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, ko Sīsū pē. ʻE ʻi ai pē ʻaho ia te ke pehē ʻe piki pē ho uaifi, ʻe piki pē husepāniti kiate koe, ko e ʻaho eni ʻoku fakahomohomo ai e piki ko ia. Sio, ko e fakahaaʻi e ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua, naʻe tukuange hono ʻAlo ke hifo ʻo pekia, koeʻuhi ko e ui mai koe ke ke haʻu kiate ia. Ui ʻa e ʻOtua ke māʻoniʻoni. Ui ki he tamai ko eni. Hangē ko e lau ʻa e Saame 90. Foki mai. Foki mai. Ko ʻetau ngaahi taʻu, ko e taʻu ʻe 60 ki he 70, pea ka mālohi hotau ngū, pea tau aʻu atu ki he taʻu ʻe 80. Ko e hā e ngū? Ko e ʻufi pe ko e ngū ʻa e faʻahinga meʻa. Ko e taʻemahino ko ia, Ko e nguuka ʻuhinga ka lahi hotau ivi mo hotau mālohi, pea te tau aʻu atu ki he taʻu ko ē. ʻOku ou mālie ia ʻi he fakahinohino mo e malanga naʻe fai ʻe he faifekau. Sio, kuo kamata ke vaivai, ʻikai ke toe lava tuʻu. Kuo tāpuni ʻa e ngaahi kātupa, ʻa e meʻa ko ē ʻoku haʻu ai ko ē ʻa e ongoʻanga. Sio, ko e fakaava kātupa, toe pea te meʻa ko ē ke fakaava, kae fakafanongo atu pē. He ʻa e ngaahi lau matapā, ʻuhinga ki he telinga. Fakafanongo atu pē. Ē? Pea kuo kamata ke momosi, ke vaivai ʻa e ngaahi meʻa momosi. Hūfanga fakatapu, ko e meʻa momosi, ko e nifo tangata. Teeth. Kamata ke ngangana e meʻa momosi. Fanongo ʻoku tāngulu pē. ʻIkai ke toe lava e momosi e meʻakai. Sio, ko e talanoa ki he sino e tangata. Ko e fononga e tangata ki hono fale tupuʻa. Pea ko hono fale tupuʻa, ko faʻitoka. Pea kapau pē, heʻikai ke tau tali e Lami ko ia, heʻikai ke tau ʻave ʻetau kavenga kia Sīsū ke ne ala mai ʻo hiki, ke maʻamaʻa, ko e moʻoni, e moʻoni ʻi he fononga, ʻoku tau tō mo humu ʻi he ʻaho kotoa pē. Tau feinga hake ke tau tuʻu, ē? Ko e tuʻu kae ʻoi, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga, tuʻu kae ʻoi. Ko e fai ia ki he kakai kuo nau matuʻotuʻa. Ē? ʻIkai ke nau kei lava e tuʻu ko e tuʻu pē ʻoi. Ē, mo e toʻe pē. Ko e fakaʻau eni ke tuʻu kae ʻoi pea mo e kau talavou ia. Ē? ʻIkai ke kei ʻoi pē kau mātuʻa, te ke aʻu ha kiʻi tokotaha taʻu 50, ʻo pehē, ʻoi, tuku ia. Ē? Kapau leva ʻoku te ʻoi pea te ʻilo leva ko e fakalau mai ia ʻa e ʻalu ki hotau fale tupuʻa. Ko e fononga ʻa e tangata ki Tānekinanga. Sio, ko e ʻalu ʻetau fononga ia ʻi he ʻaho pehē. ʻEtau omi, te u tokoto pehē atu au. Ē? Hangē ko e fakatapu, ʻe pehē mai ʻa e tokotaha ʻoku fanongo ki he talanoa ko ē ʻi he pō ni. Ko ʻeku fie fakalotolahi atu pē ʻaʻaku ia, mo ʻeku talanoa atu, naʻa ku tulituli mai ke maʻu pē ha kiʻi faingamālie, ha kiʻi miniti, naʻa ku kole ki he ʻOtua ha kiʻi miniti, pukepuke pē ʻa e moʻui ʻa siʻeku faʻē ko eni, kae ʻoua ke u aʻu mai. Pea naʻa ku vahevahe ange, ko e ngaahi māhina ko ē naʻa ku toki foki mei Tonga. Naʻe tā mai hoku fāmili mei ʻEua, ko e tangataʻeiki ʻoku vakaiʻi. Ko ʻene ava hake pē ʻa e pōta ʻi he Mōnite kuo tau atu e Tūsite ki Tonga. Ko ʻeku tuliʻi atu, mo ʻeku kole ki homau siasi, mou kātaki ʻo lotu mai ki heʻemau faifekau, pray for me. I am rushing. I want to catch up with my dad. Sio, he's dying. Toe siʻi pē, pea pekia. Pea naʻa ku maʻu atu. Tau atu pē ki Tonga, hangatonu ʻi he ʻaho hoko pē ki ʻEua. ʻAlu ai pē ʻo nofo falemahaki, toe ʻaho ʻe tolu pea u foki mai, pea naʻa ku talaange ki ai fakapapauʻi hoʻo moʻui. Ko e taʻu, hono taʻu 85, ʻikai ke u maau ke u tala atu. Naʻe teʻeki ke tali ʻa Sīsū. ʻAlu pē ia ki he lotu, fai e ngaahi fatongia ʻa e lotu, fua e kavenga mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e lotu. Teʻeki ke tali ʻa Sīsū. Ono fakamoʻoni eni, naʻa ku kole ki ai, fakapapauʻi hoʻo moʻui ke ke tali ʻa Sīsū. Kapau teʻeki ke ke tali ʻa Sīsū, ko e taimi pē eni. ʻI he pō Tuʻapulelulu, ʻosi e 12, naʻa ma lotu. Ngalo ia ʻi he tangataʻeiki naʻe fai ʻema lotu. Naʻa ku lotu he taimi kotoa pē, taimi nounou pē lotu, taimi siʻi pē lotu, ko ʻeku fakaʻamu ke ne maʻu e ʻEiki. Vale pē ʻoku pehē mai ia, ʻai ke ta lotu. Pea hangē ko ʻeku fakakaukau, did he forget we already say a prayer? Ka naʻa ku fiefia. Ko e taimi ia naʻa ne lotu ai, ʻoku ou fanongo ki hono leʻo, Sīsū fakamolemole, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke hoko mai ʻo pule mo e fakamoʻui ki hoku laumālie. Naʻa ku fiefia lahi pea u tangi pē ʻi loto. Then I said, my work, my mission is complete. Pea u pehē ange ki ai, if I go back tomorrow to Australia, I am a happy man. Mahino kiate au, pau hoʻo hala. Pea u foki mai leva, ʻi he uike ko ia, uike pē taha, tā mai ʻeku meʻa tanga, he's gone. Dad is gone. Naʻe ʻikai ke u tangi au ia. I was happy, he ʻoku ou ʻilo ʻa e potu ʻoku ʻalu ki ai. Ko e momeniti fakaʻosiʻosi ʻa e mānava ʻa Hakau, naʻe fai ʻe he faifekau hono tautau tuku. Pea meʻa atu e faifekau ki honau ʻapi, ko mautolu pē naʻa mau hahaʻo. And I said, Father, This is your son who has been lost, but now he's found. Welcome him, please. We give him to you. There he is. Ko ena, ko ena ho tamaioʻeiki. Naʻa ne hoko ko e tāpuaki ki he fāmili pea mo e fānau. Now he's coming home. Naʻa ku fiefia ke fakahaaʻi pea u fakalotolahiʻi e uitou pea mo e fāmili, ʻo naʻe ʻi ai ha tuʻatamaki ke moʻui ʻa Hakau. Sio, ʻoku ʻikai ko ha lea palafu eni ia pe ko ha lea ia ʻoku toe veiveiua. Ko e lea atu mei he folofola ʻa e ʻOtua, Sione vahe 1 veesi 12, ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. He gave them the right, he gave them the power to become child of God. Pea kapau leva kuo hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku hoko ko e ʻea, kaungā ʻea mo Kalaisi, what belongs to Christ belongs to him as well. ʻOku fakaʻatā ʻi he tohi Fakahā, ke faingofua, ke inu taʻetotongi he vai ʻo e moʻui. ʻOsi totongi ʻe Sīsū ke ke haʻu ʻo inu taʻetotongi he vai ko ia. Pea ko hotau monūʻia ʻoku tau kei moʻui, mou fanongo ki he lea ko eni. Ko kinautolu kuo fakaʻatā ʻe he ʻOtua, fakaʻatā ia. Ka ko e hā e meʻa kuo tāpuni ʻe he ʻOtua, tāpuni ia. Ko hotau faingamālie ko eni, ʻikai te ʻaonga, ʻikai te fanongo mai ha kau ia. He doesn't listen. ʻIkai ke te fanongo mai ia ki hoku leʻo. I wish ʻi he taʻu lahi mo fakaʻamu, ko e mahino mo e maama ko ē ʻoku ʻiate au, ke maʻu ʻe hoku fāmili pea maʻu ʻe he kāinga fanongo. Ko e haʻu pē ʻo fanongo atu. Fanongo ke kiʻi pē, ke kiʻi pē. Ko fē ʻetau faifekau? Hangē ha kiʻi fakaʻaluma. ʻEke mai ʻe he ʻofefine faʻē ʻe taha. ʻOku ke faifekau? Kou pehē atu, no. Ka kou fanongo atu ʻoku liliʻo ʻoku hangē ha faifekau. Kou pehē atu, ko e tokotaha malanga pē au. I'm just a preacher, a spokesperson. Naʻa ku ʻalu ako faifekau. Pea lolotonga ʻeku ako faifekau, kuo mālōlō hoku hoa kei iiki ʻema fānau. Pea u nofo leva hoko ko e tamai mo e faʻē ki heʻema kiʻi fānau ʻe toko nima. Pea mei he taimi ko ia, ko e ʻilo ko ē naʻa ku maʻu, I thought it's enough. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke u faifekau au. I just like to who I am. Fiemaʻu pē au ke u hangē ko au. Naʻa ku faʻa talanoa ki he talanoa ko eni, hangē ha kiʻi talanoa fakaoli. It's about a gorilla. There was a young man. For those of you who may not understand the Tongan language, I wish, I thought, ko e fānau ko ē ʻaʻaku, ko Kora te Hūfanga Fakatapu, ʻoku ʻikai ke nau poto nautolu he lea fakatonga. Ko e ʻuhinga ia ʻoku pehē ai ʻeku lea. I speak half caste. Ke ʻoua naʻa fakakaukau ha taha ʻoku ou fie pālangi. No, I get used to it. Ko e talanoa ko ē ki heʻeku fānau, ʻoku ou talanoa fakapilitānia kia nautolu. Ko e ʻuhinga ke nau mahinoʻi ʻa ʻetau meʻa fakatonga. Sometimes they ask me, "Dad, what is this word means?" Ko e ʻuhinga ki he lea ko ē. And sometimes I joke with people who come to visit my house and I say, "Look at them." I asked one of them, "Go and get a salt." He came up with a knife. Eh? I just make it for people to laugh. Pea u pehē ange, sio ko hono lelei eni. ʻA e ʻikai ke nau poto he lea fakatonga. Ko e kakai Tonga, ko e kakai lau. If we lau for them, they don't understand. ʻIkai ke mahino ia kia nautolu ko e hā e lau. Eh? Tau talaange kiʻi talanoa ko eni. There was a young man who grew up in Tonga. Grew up in Tonga, and then he got a chance to went to America, United States. While he was there, he thought, "Oh, I need to have a job. And the kind of job that I'm looking for, something easy but pay big money." Eh? Ko e anga ʻene fakakaukau. Then one day, he read a newspaper. While he looked at the newspaper, he read, "Oh, good job, big money, and easy." And then he thought to himself, "That was the kind of job that I'm looking for." Then he rang the number. And the one at the other end said, "Yeah, yeah, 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 come." And that time was given to him, and he went. While he was there, before the job was telling him, the manager said to him, "If you can take a job, it's good. But if you don't want to take the job, don't tell anyone. If you do, you will go to jail." And he agreed. He nodded his head. "Yeah, yeah, yeah, yes, sir," because he liked the job. Then he went. The job was at the circus. The manager said to him, "There was a gorilla a couple of weeks ago, was brought from South Africa. But sadly, the gorilla died. And what we did, we skinned the gorilla and we dried the skin. So what I'm doing? What you do, just put on the gorilla skin and walk around." See? And when the manager said, "It's time for gorilla show," you just walk out. He said, "Oh, yeah, just walk out the audience like a gorilla." When he put on the gorilla skin, the manager said, "You look exactly like the gorilla that was just passed away a few weeks ago." And the animal trainer just marched all the animals. There was a elephant show, and there was a tiger show, and then a lion show, and then come his turn, the gorilla show. And then the gorilla just walked, and then he waved at the people. See, the people laugh because the gorilla, normal gorilla don't wave, but this gorilla waved, you know, and then he walked. The audience clapped their hands, they cheer up. That was the best gorilla show that we ever seen. You know, and before he went back to his cage, he looked up at the ceiling. There was a rope hanging up there. He got a brilliant idea. "Before I go back to my cage, I'll do something." He jumped and grabbed the rope, and then he swung himself to the lion cage. The lion was surprised. Oh, he looked up, he was out. You know, then he do it again, he did it again. For the third time, he didn't know the rope was cut. And then, bang, into the lion cage. Remember, few minutes ago, the lion was furious. He yelled to the top of his voice, and he jumped to the back of the gorilla. And all this, oh my God, poor gorilla would die. Lion grabbed on the neck. He yelled up to the top of his voice, "Help! Help! Help!" Then he heard a small voice behind his ear, "Shut up, you stupid gorilla. I'm not a real lion either." Eh? Don't try to be somebody you are not. Eh? ʻOua te tau feinga ke tau hoko ko ha taha ʻoku ʻikai ko ʻetau pehē. Ko ia ʻoku talanoa atu. Eh? Some people, they pretend, ko e pehē atu pē, mālō e laumālie e faifekau. ʻIo. He ʻoku ke faifekau. Eh? Ko e anga ʻa e fakamanatu atu. I'm only a speaker. Ko e tangata lea pē au. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻoku ui pē ko e Lātū's Family After ʻi he tokotaha ko eni ʻoku pekia. ʻOku ou malanga tuʻo tolu mai ʻi he uike. ʻAho Mōnite, ʻaho Pulelulu, ko e ʻaho Tokonaki. That's why I talk too much. I already warn you. Ko e talanoa pē ki he folofola. Ko e houa taha ʻoku siʻisiʻi ia kau. ʻOua naʻa mou fiu ʻi he talanoa. Because I will dig up all the evidence, dig up all the ingredients of the Bible to share with you tonight. And probably if I don't share anything, get the rest of the week, I had enough. Yeah? Feʻunga ʻānoa pē ʻa e pō ko eni, koeʻuhi ke u lea atu ai, ke u talanoa atu ai, ʻa e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. But you know, ko e taimi ko ē ʻoku ou malanga ai ko ē ʻi ʻAositelēlia, ko ʻeku sio atu pē ʻoku tulemohe ha taha, tiene faiva. Ko hono fakamahino mai, ʻoku ʻikai ke toe interest e kakai ia ʻi he fanongo. Huh? They sick. You annoying them. Ko e sio atu pē ʻoku nau tule mohe, cut it off. Ē? Turn off ʻa e leva, ʻa e polokalama, ʻa e letiō. ʻO vale pē ʻoku tala mai he taha e fanga kiʻi tuofāfine ko eni. Naʻe ʻeke mai he taha kiate au, ko hai naʻa ne tala e pōpoaki ko ē ʻo e meʻa fakaʻeiki, pea u pehē atu pē, ko e tuongaʻane ʻo Palu, kau pehē pē ʻi hoku loto. Naʻe tonu ke ke pehē atu, ko e puha lea. Hono tala e pōpoaki. Ka ko e puha lea au ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke foʻi au ʻi he talanoa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻaku mo hoku fāmili. Ē? Teʻeki ai ke u maʻu uaifi. I was out there. Naʻa ku tala ange, monūʻia koe naʻa ke ʻalu ʻo muimui ʻi ho ongo mātuʻa ʻi he lotu. Ko au ia, naʻa ku toki foki mai au mei he ʻā puaka, hūfanga he fakatapu. Ko e moʻui naʻe fuli ki vanu, naʻa ku tuku ʻa māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Taha e meʻa naʻa ku meimei tō ki ai, ka ne ʻoua siʻo ofi mai. ʻI he taʻu 2004, 2001, naʻa ku toki ʻā hake pē au ia ʻi falemahaki, ʻosi foilaʻi au ia. Kau tala ange, ko au pē mo e lū ʻoku foilaʻi. Taʻe ko toʻu lū. Ē? ʻOsi foilaʻi au ia ai. Ko e ʻā hake ko ia. Toe maʻu e moʻui, I get a second chance. Pea u fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene toe ʻomi e faingamālie ko ia, naʻa ku ʻohofi ʻo puke fakanima ua. Ka ke toe tuku ange au e faingamālie ko ia, ʻo aʻu ki he ʻaho ni. I promise I will follow you with the rest of my life. Wherever, whatever, whenever he wants me, I'm always there. Fiemaʻu koe ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻaʻahi mai e ʻOtua kiate koe ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIkai te ʻaʻahi mai e ʻOtua ia ki he tokoua ko ē. ʻOsi ʻalu ia ʻoku ʻi ai ia. Ko e fuʻu sino pē ʻoku ʻi heni. ʻOsi ʻi ai ia. Naʻa ku fanongo ki he failotu ʻanepō. Naʻa ku kole fakamolemole atu pē, hūfanga atu pē he fakatapu. Kapau te u loi pe te u longo. Ko e talanoa ko ē ʻi he tohi ʻIsikeli vahe 33, kapau te ke longo, ʻe ʻatā ʻoku tauteaka koe. Fanongo ki he failotu ʻo pehē, ko e laumālie ʻo Hakau ʻoku ʻi heni pē mo kitautolu. Mei motu ʻoku ʻoke kalokalo. No, he's not here. He's up there. Ko e ki ai ia. ʻIo ke ʻoua te mou hanga ʻo lohiakiʻi e kakai, koeʻuhi ke ō mai pē fāmili ʻo tangutu pē, ʻoku ʻi heni pē laumālie ʻo Hakau, where? Where? He ko e ke ʻi ai, tuku ia. Ko e meʻa ʻoku tala mai he folofola, ʻalu e sino ki hē, kae foki e laumālie ki hē, ki he tokotaha ko ē naʻa ne ʻomai. Ko e moʻoni ia. Ka ko e taimi ʻe taha ʻoku tau pepeʻe he lea ʻaki e moʻoni, naʻe ʻita mai e finemotuʻa ia ko ē, pe ʻita mai motuʻa ko ē. Pea ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ʻi he polokalama, if I say something ʻoku ke disagree, ka ʻoku ou lea atu ʻi he folofola, mou ō lāunga ki he ʻOtua. ʻIo, ʻoua te mou ʻita mai moutolu kia au. Ō lāunga ki he ʻOtua. If somebody say something that contradict the word of God, that person is a liar. I don't care. Ka ʻoku lea mai ha taha, ʻikai ke u taʻefakaʻapaʻapa, ʻoku ou talanoa atu pē eni. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ka ʻoku lea mai ʻo fepaki mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha loi ia. Naʻa ku toki mamata ʻi he polokalama fakamuimui he māhina pē ko eni, ngaahi uike kuo hili. ʻOku lea mai e fefine ʻoku faʻa malanga maʻu mai pē ʻi he letiō. Pea pehē mai e fefine, ʻoku sai pē ʻa e tā tatau ia. Tattoo is good. Nothing wrong with it. And I am going to put one on my shoulder. Pea tohi e foʻi leipolo ko eni, I belong to God. I knock my head and I said, the Bible said, ʻi he tohi Levitiko, vahe 18, tattoo is no good. ʻOku kovi e meʻa ko ia. Ko ho sino ko e fale tapu ʻo e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke kohikohiʻi e fale tapu ʻo e ʻOtua, you just like a walking blackboard. ʻOku ke hangē pē ha fuʻu palakipuʻe ʻoku lue e hala. Sio ko e tokoua ko ē, ʻoku kohikohiʻi hono nima, just like a walking blackboard. Ko e lau ia ʻa e folofola. Ka ko e fefine ko eni, ʻiloa ʻi māmani. Some people, ko ʻeku lea atu ko eni, I don't mention name. But when I talk about it, you know. Moutolu ko ē ʻoku mou faʻa sio ko ē he polokalama TV, ʻoku malanga mai ai e fefine ʻoku kosi tutuʻu. Ko e hono kingi ngutu ko e māsila atu. But she said, it is good, the tattoo is good. Naʻe forbid ʻe he ʻOtua, talaange kia Mōsese, koeʻuhi ʻoku tuli e kakai ko ena ʻa Siosiua mei he nofo, mei he fonua ko ena ʻoku mou nofo ai, koeʻuhi ke ʻoua te mou faʻifaʻitaki ki heʻenau ʻulungaanga. Ko e ʻulungaanga ia e fonua ko ia, ʻoua ʻe faʻifaʻitaki ki ai. Sio, ka talamai ʻe he tokotaha malanga ia ko eni, sai pē ia. Ko ʻetau palopalema ko e sai pē ia. ʻOku ʻi ai hoku tuofefine ʻoku siasi, ʻe siasi ko ē, ʻoku ngofua pē fakasōtoma. ʻOku ou lea maʻu pē ki ai, tuku ia. Mavahe mei ai, he talamai ʻe he folofola ko e meʻa ko ē ʻoku kovi. Ka pehē mai pē, sai pē ka maʻu mau pehē. Sio, ko hoʻo tangutu ai, ko hoʻo poupouʻi ia e meʻa ko ē ʻoku pehē. Ko e ʻalu ko ē ko hoʻo sēniti, ko e fai hoʻo misinale, ke totongi ʻaki e kau pehē. Sio, ko e ʻOtua, ko e ʻOtua faitotonu. Ko e ʻuhinga ʻene lea totonu, ko ʻene ʻofaʻi mai kitautolu, ke tau faitotonu. Pea fau ke tau faitotonu ko e meʻa fakamamahi, ē? Pea ʻoku hangē ʻoku ou fanongo ki he haleluia ko ē. ʻOku ou faʻa ʻalu ki he ngaahi lotu, ē? ʻOku fai ai ko ē, haleluia, haleluia. ʻOku ʻi ai ʻemau kiʻi motuʻa ʻamautolu ia mei Māpoho ʻi Tēvolo. Ē? Talamai ʻe he tangataʻeiki kiate au, ʻiloʻi ʻe kau finemātuʻa, ko ʻene fai pē ko ē ʻa e tali ko ē ʻi Sepitema, nau mihimihi mo nau tali. Ko ena ko ʻenau hū mai pē ki tuʻa. ʻAnuʻanu atu ki ai, ʻanuʻanu atu ki ai, ko e faʻahinga ʻaʻanu ʻa e kau lotu. Ē? Ka ko e māʻoniʻoni pē mo e tangi pē ʻi loto. Ko e hū mai pē ki tuʻa, ʻanuʻanu. Ka ʻoku pehē, ko e haleluia fōlalahi ʻi loto, tuai pē ʻene hū mai ki tuʻa. ʻAlu e taufusi ʻulu. Ē? ʻIkai ke ngata pē taufusi ʻulu ʻi tuʻa, hoko atu ki falelotu ʻo taufusi ʻulu. Ka ʻilonga ha taha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi ʻi heʻene moʻui. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17. Ko e fakatupu foʻou ia. Mole ngaahi anga kimuʻa, hoko tuʻo taha ko ia foʻou. Sio, kapau ʻoku te kei puluhi holo ko e lotu kita, ko e akonaki kita mo kahoa kulokula, ka ʻoku kei ʻasi mai ʻulungaanga motuʻa. Please, check up yourself whether you are a true Christian or not. Vakaiʻi ʻetau moʻui. Practice what you preach. I always said, if you look at me, ʻoku kehe ʻa ʻeku tōʻonga moʻui mei he meʻa ʻoku ou malanga atu ki ai. Toki haʻu ʻo tala mai kia au, tangata, fakatonutonu hoʻo moʻui, he ʻoku fehālaaki e meʻa ʻoku ke malangaʻi ʻi hoʻo tōʻonga moʻui. Ka ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Mole ʻa e anga motuʻa, kuo hoko foʻou. Naʻe tolotolo atu ha fuʻu siana lotu. Lotu fuoloa pea ʻilo pea ako e lao maʻuloto. Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Naʻe tonu pē atu ʻa Sīsū, talu hoʻo lau Tohi Tapu mo ʻikai te ke ʻilo e ala ke ʻalu ai ki he ʻOtua. Ka ke haʻu ʻo ʻeke ko e fuʻu faiako lao koe. How do you study the law? ʻOku fēfē hoʻo ako e lao? Tatau pē mo e kiʻi talavou, ʻalu atu fakamatala atu kia Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Pehē atu ʻa Sīsū, fēfē hoʻo lau mo tauhi e lao? Oh, I do all those things since I was young. Fai e meʻa kotoa. Then go and sell all your belongings, give the money to the poor. Come and follow me. Punou e ʻulu ia, walk away sadly because he was rich. Talaange ʻe Sīsū, meʻa hono ʻikai faingataʻa ke koloaʻia ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai te ke lava tauhi ʻa e meʻa ʻe ua, ʻOtua mo koloa. Ko e talanoa ko ē ʻanenai, ko e foaki ʻa e ʻOtua, naʻa ne ʻofa ki māmani, foaki ʻa e meʻa lelei taha pē. Ka lata taha ko hono fakamoʻoni eni, ʻoku ʻikai te ke foaki ko e meʻa lelei. If somebody come to your house, ko e ʻalu pē ʻo sio, fakasiosio meʻa saisai. Ē, ʻo ʻoange ki he tokotaha ko ia. Ko e ʻOtua naʻe ʻikai ke ne tuku ia lelei taha, ke ʻomai saisai. ʻIkai, mole ke mamaʻo. ʻOmai ʻe he ʻOtua ʻa e lelei taha. Nicodemus, if you don't born again, you will never gonna enter the kingdom of God. Pea ko e ʻuhinga ia, ko e hā e born again? Ko e born again, ko e fanauʻi foʻou, ko e fanauʻi foʻou, ko e fakatomala, ko e liliu e tōʻonga moʻui. ʻI he lau ʻa e kau Kalisi, ko e meʻa ʻoku ui ko e repent, ko e change your mind. Liliu ho ʻatamai mo ho fakakaukau. Pea kapau he ʻikai ke liliu, you are not repent. ʻOku ʻikai te ke fakatomala koe ia. Naʻe fakatomala ʻa e matāpule. Hangē ko hoʻomou fanongo ki he meʻa naʻe fai ʻe hono tokoua ko ē, faifekau ko ē. Naʻa ne tali ʻa Sīsū, pea naʻa ne fakatomala ke hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He was born again. Pea hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. How about you? Mou born again? Talamai ʻe he faifekau ʻe taha mei he kāingalotu fungavaka ia ʻe taha, talu ʻeku nofo he Uēsiliana, teʻeki ai ke fanongo au ki he malangaʻi e fanauʻi foʻou, ʻa e born again. Tau pehē pē ʻi hoku loto, meimei taʻengata pē au ke pehē ʻetau muimui. Naʻa ke ʻalu ki he lotu, pe naʻa ke ʻalu pē ʻo liʻaki lotu ʻi falelotu. Ko e taʻu kotoa pē ʻoku malangaʻi ai ʻa e born again, ʻa e fanauʻi foʻou ʻo Sione Uēsile ʻi he Uēsiliana. Pea kapau naʻe ʻikai te ke fanongo koe ki ai, mahino ko koe naʻe ʻikai te ke ʻalu ki he lotu, pe naʻa ke ʻalu pē ʻo liʻaki lotu ʻi falelotu. Neongo naʻe ʻikai ke ʻalu e matāpule ni ia ki he lotu, ka ko e konga fakamuimui ʻa ʻene moʻui naʻa ne foaki ki he ʻEiki. ʻAlu atu pē ʻa Sīsū ʻo heka mai ha fefine he veʻe vai. Talaange ʻe Sīsū ki ai, ko e vai te u ʻoatu, te ke inu ʻo iku ki he moʻui taʻengata. ʻIkai te ke toe helaʻia ʻi he haʻu ki ʻutu. Talaange ʻe he fefine, ko e vai ko ena naʻe keli ʻe heʻemau tamai, heʻemau kui ko Sēkope. Ko ena ʻoku ʻikai haʻo kaneʻohu vai, but where can you get the living water? Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ngaʻunu mai e ʻaho, heʻikai ke kei fai e lotu ki Selusalema, ki moʻunga ko ē, moʻunga Kelisimi, pe ko moʻunga Kāmeli, kae fai ʻi laumālie mo moʻoni. Kapau ʻoku fai ʻete lotu ʻi he laumālie ʻo e ʻOtua mo e moʻoni ʻa e ʻOtua, whether you go to church or not, be faithful. ʻIo, pea ke fai totonu ʻi hoʻo feʻao pea mo e ʻOtua. Neongo e talamai ʻe he folofola, ʻoua ʻe liʻaki ʻetau ngaahi fakatahaʻanga. Ko e lea ia ʻa e tangata naʻa ne tohi tohi Hepelū, vahe 10 pea ko e veesi 25. ʻOua ʻe liʻaki ʻetau ngaahi fakatahaʻanga, tuku e liʻaki lotu. Lele atu ki Tonga ʻi he taʻu ʻe taha. Naʻe kiʻi fānau ko e fanga pusiaki ʻa e finemotuʻa kuo mamaʻo atu. Ko nautolu ʻoku nau fakakakaiʻi ko e kiʻi sea, ko e kiʻi falelotu. Mo ha kiʻi tuʻunga finemātuʻa tōsiʻi pē. Ko e kau mātuʻa tangata, mahalo toko ua pe toko tolu ʻoku ʻela mai ai. ʻO aʻu ki he pongipongi ʻe taha, kuo ʻalu atu au ia. Haʻu e setuata tāfafa, ʻoku tā e lotu. Ko e hoa pē faifekau, ʻikai ke ha taha pē mātuku ai pē. ʻIkai ke ō mai ia ki he lotu. ʻIo, tā ko ē naʻe ō ia ʻo inu kava he pō ko ē. Pea nau ʻahoʻaho ia ai, tā atu e lotu ke ō mai ki he lotu, kei fai pē nautolu e toka laʻelaʻe, ʻoku nau ongoongosia nautolu he inu kava. Ka ʻi ai pē ʻa e ʻaho. Ko e tā ʻa e fafangu ʻi he ʻaho ni, ting tong, ting tong, ting tong, come to church, come to church, come to church. There will be a day. Ting tong, ting. Ko e tā motumotu e fafangu ko e pehē atu, goodbye. Goodbye. ʻIa. Kapau leva pē hoko mai e foʻi lea ko eni, see you later. Sai ange ʻete tau ongoʻi fiemālie ai. Ka ko e pehē atu ko e goodbye, ko e ʻuhinga ko e ʻalu ʻaupito. ʻIkai ke mahino ko e ʻalu ki fē ia. ʻOku ua pē potu ʻoku fai ki ai e ʻalu ʻa e tangata, ʻo hangē ko e lea ko eni he meʻa. Ko e fononga ʻa e tangata ki hono fale tupuʻa. Ko e fononga ʻa e tangata ki Tānekinanga. Pea ʻoku ua pē feituʻu ʻoku fai ki ai e ʻalu. Either you go to heaven, ʻoku fai ai e fiefia, or go to hell, pe ko e ʻalu ki heli, ʻoku fai ai ʻa e mamahi. Ko e fili, ʻoku ʻatautolu. Ko e faingamālie, ʻaʻau pea mo au. ʻIkai toe ha faingamālie ia. I'm looking, toe pē miniti ʻe 10. ʻIo, I think it's enough. Koeʻuhi, kae haʻu e kau feʻiloaki, naʻa hoko 10 pea tāpuni. Ko e kole fakamolemole atu, fakatauange ke tāpuakiʻi kimoutolu ʻe he ʻEiki, ko e hā e tangata ke manatu mai ki ai ʻa Sihova, who are you, ko hai koe, ko hai au, ke manatua mai ki ai ʻa Sihova, ke mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻiate koe pea mo au. Naʻe ngaohi koe ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi. ʻAve meʻa ʻa Sisa ki a Sisa, ʻave meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Kapau ko e ʻīmisi koe ʻo e ʻOtua, ʻAve koe ki he ʻOtua he pō ni, koeʻuhi ke ke kau fakataha pea mo ha kau ʻe fakafeʻao ki he hau. May God bless you. I love you all. Amen. Let's sing our last hymn. 603. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Te u lau atu pē ʻa e veesi 3, pea mo e veesi hono 4, pea tau hiva e veesi fakaʻosi. Ka pule mai ki he tuenoa, masiva ʻa e meʻa manakoa, te u ʻahiʻahi ke talia ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u tukuange ʻeku koloa ʻa ʻAisake, te u ʻahiʻahi ke talia ke fai ho finangalo ia. Veesi fakaʻosi, ʻEiki, liliu ʻa hoku loto, ke u tui ai pē ki ho poto, kae faingofua ke u talia ke fai ho finangalo ia. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo atu ʻi he tatai ʻo e ʻatamai kotoa pē, fakatauange ke ne maluʻi homou loto, mo hotau loto, mo ʻetau ngaahi fakakaukau, pea ke hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke nofoʻia ʻiate kitautolu ʻi he pō ni, pea ʻoua naʻa hiki kae fai ke taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni.